Ania la ketdin? Ne, apayen, Cesar? Kakaisuna laeng a takkuritayo dayta ngem imbarsakmo ketdin. Kasano a diak makapungtot? Sumangpetak a nabambannog manipud idiay uma, kastoy ketdin ti masangpetan. Awan naluto nga innapoy, masida, agraman kape. Ket, umanayon dayta a pagpupungtotam, Cesar? Ta kasta pay laeng ti isungbatmo kaniak, Juliet. Sika man met ti nabambannog a nagtrabaho, no dika makapungtot no kastoy ti masangpetam. Sige, padasem nga ipalak-am dayta kaniak ta para makita. Ania? Saan kadi nga inkarim idi kaniak a no asawaennak, agbiagak a kasla doña iti dennam. Isu a dikan agrekla-reklamo ita. Ania? Kayso met! Ha? Awan pay serserbi ti biag no kastoy laeng. Isu a daytoy ti rumbeng iti daytoy a tasa ta awan met lat maikarga. Uston, Cesar! Nabuong aminen nga imbarsakmo a tasa! Awanen ti nabati! Nanang! Nay, apayen, balasangko? Nanang, ni Cesar, nagkibur idiay balay. Ania? Ta, ania manen ti diyo nagkinnaawatan? Nanang, nakuppiten diay takkurimi nga imbarsakna. Sapay agmaymaysa daydiay a takkurimi. Ti tasami, imbarsabarsakna ket nabuong amin. Awanen ti nabati a kagawaanmi, Nanang. Hay, diak ammo kadakayo nga agassawa. Apay, ania ngamin aya ti puon ken rugi dayta? Gapu ta nabisin a simmangpet, kasdiay metten ti inaramidna. Anakko, amangan no dika man ngamin nagluto isu a nakapungtot ti asawam. Saan, Nanang. Ket no kinunana nga agbiagak a kasla prinsesa inton makiasawaak kenkuana. Diak kayat ti agluto, Nanang. Di ket agatbawangakton. Ay, no way! Saan a maibagay kaniak dayta a trabaho. Biddut ngamin dayta a kapanunotam, Juliet. No sika ti mabatbati iti balayyo, rumbeng a sika ti mangtrabaho kadagita. Tapno inton makasangpet ti asawam, adda ti nakasagana a kanenna. Agkapeka, Manang. Naimbag man ta pimmasiarka. Kasano, ket nalipatam siguron ti agawid idiay balaytayo, Cesar. Mayakaren diay agdan ti balay da Nanang ngem dika pay pimmasiar. Wen nga agpayso, Manang. Dakayo a talaga. Ngem ne, apay a paper cup metten dayta us-usarenyo? Nangipananyo kadagiti basoyo, inlakoyon? Saan, Manang. Ket ayanna ngaruden ngay? Awanen ti nabati. Gapu iti pungtotko iti asawak, imbarbarsakko ket nabuong metten amin. Ania? Wen, Manang, ket diakon naggatgatang a. Paper cup laengen tapno inton malpas a mausar, maibelleng lattan. Ta ne, sadut met ni Juliet nga agtrabaho iti uneg ti balay. Ay, unay metten ti kasta nga aramidyo. Saankayo pay la gayam a nagbalbaliw. Ne, ultimo dayta takkuriyo, nakuppit. Dimo ibaga a pinatayabmo amin dayta, Cesar. Ay, kababain nga aklonen, Manang, ngem isu ti pudno. Ania? Dakayo met gayam ti marannak ditoy waiting shed, Nana. Ay, sika met gayam, balasangko. Agur-urayak man iti lugan. Mapanko man pasiaren da Juliet ken Cesar idiay balayda. Ay, wen a, Nana. Kagapgapuk idiay, ngem ay na, maistresak metten a nagapu idiay. Ha? Kasano ngamin ket saanda pay la gayam a nagbalbaliw? Pasaray tumayab amin a kagawaanda. Basta adda la bassit a saanda a pagkinnaawatan. Ay, dayta ngarud ti parikut kadagita nga agassawa. Idi naminsan, nagawid ni Juliet nga agsangsangit. Dina a magkuno apay, kasdiay manen, Nagapada ket imbarsak ni Cesar ti takure ken basoda. Ay, dayta ngarud ti diak kayat nga ugali ti kabsatko. Dayta la agibarbarsak iti ania la dita ti ammona no makapungtot. Ay, adda met kammali ti anakko. Dina ammo ti tumulong. Dayta ti pagpungpungtotan ti asawana. Ay na, diak ammo no mano pay a pamagbaga kadakuada sakbay nga makapagpanunotda. Agdinamagen ti aramidmo, Cesar! Aramidko la aya. Aramidta a dua kunam a, Juliet. Ania? Ket isu met, no saanka koma ngamin a sadut, saanak met nga agung-unget. Ti kunam ketdi, dimo ammo a tungpalen ti karim. Ania? Ket isu met, saan kadi nga inkarim kaniak a no asawaennak, nasayaatto ti panagbiagko iti dennam? Ket no impayko dayta kenka, ania pay ti birokem? Ania ti nasayaat iti biagko ita, Cesar? Ket no nasayaat latta ti panagbiagmo gapu ta dika bisbisinen, kanem latta amin a kayatmo. Agsidaka iti naimas, ket adu pay ti kankanem nga uray dayta mangan laeng ti ammom nga aramiden. Ket isingsingirmo itan ti kankanek, ha, Cesar? Ala, saanka a madanagan, ta inton bumaknangak, bayadak amin a gastosmo kaniak. Ay, diak ammo kenka, Juliet. Diakon maaw-awatan dayta nga ugalim. Apay, awan kadi ti planoyo nga aganak, Cesar? Ay. Ay, apay nga agsennaayka ngay? Kaykayatko no saankami a maaddaan iti anak, Ronald. Saankami met la nga agkinkinnaawatan iti asawak. Sabagay, dakayo met ti nakanayon ti issue ditoy ilitayo. Wen ngarud, kababain, ania la ketdin aya? Dakayo ti ayanna dayta, pare. Liklikanyo ngamin nga aramiden dagiti banag a pakaibabayananyo. Ay, narigat ngarud a liklikan, pare. Diak malapdan ti agpungtot no sumangpetak ket awan naluto a makan. Sabagay, uray asino met a, makapungtot no kasta, pare. Wen, pare, isu a dinak met koma mababalaw. Uray napintas gayam ti asawa no sadut, useless met laeng. Ania la ketdin aya? Nanang, dakayon a ti mapan agitulod kadagiti nateng ken prutas idiay balay da Manang Juliet. Ay, unayka metten nga ubing. Dika maibaon. Sa pay, banbantayak diay baboyko. Kasla ngamin dandani nga aganak. Siakon ti agbantay, nanang. Diak kayat ti mapan idiay. Ala ketdin, itulodmon. Agmotorka a mapan. Diak kayat ti mapmapan idiay, nanang. Amangan no maranaak manen nga agap-apada ket mairamanak pay. Apay, inramramandaka met aya iti apada? Ket wen, nanang. Agap-apada idi naminsan a nangitulodak manen iti prutas. Ania, matamaan ngarud daytoy mugingko iti imbarsak ni bayaw a kaldero. Ania? Wen, nanang. Isuna awan ti orasyo a mangitulod kadagita. Bay-anyo ngaruden. Mairamankayo laeng no agap-apada. Sika a talaga, anakko. Ala, bay-amon, siakon ti mangitulod. Basta bantayam dagiti baboyko. Wen, nanang. Agyamanak kadagitoy a prutas ken nateng, nanang. Diyo inyawag ta uray siak koma ti immay nangala. Ay, dinaka kayat nga awagan ti kabsatmo, ta kasano? Kasla makatawen pay ti palabsen saka sumungbat iti awag. Nalabeskayo met, nanang. Ket isu met ngamin, anakko, no apay ngamin a mabayagka a sumungbat iti awag. Basta, nanang. Ken maysa, amangan kano no matuloyan a matamaan ti mugingna iti pataytayabenyo a kaldero. Ha? Naranaanna kano ket nga agap-apakayo nga agassawa, ket tumaytayab met kanon dagiti kalderoyo. Ket diay manugangyo a, Nanang? Ay, agbalbaliwkayo ketdin. Ta uray siak nga inam, maum-umaakon iti dayta nga aramidyo. Nagbanglo daytoy barako a kapeyo, ngem kasla awan met ganasko nga agkape. Gapu kadi ta awan gatasna, Manang. Pasensiakan a. Talaga ngamin a saankami nga aggatgatang iti gatas. Saan, adingko, ngem paper cup met ngamin daytoy inyawatmo. Apay, awan aya basoyo? Wenno sadutkayo nga aginnaw? Saan, Manang. Ngem nakulpi met ngamin dagiti basomi. Dagiti breakable, awanen nagbati. Ay, kasano met ngamin, pinagbalinmo nga eroplano dagiti kagawaanyo. Tumayab met amin. Basta, Manang, saan met ngamin a maliklikan. Liklikanyo ti agapa, kunak manen. Tapno maaddaan man met ti ragsak ditoy balayyo. Wen, Manang, ikagumaanmi. Ket matuloy kadi ti panagselebraryo iti kasangay ni baketmo, pare? Wen, pare. Bareng daytan ti pagpatinggaan ti panagap-apayo. Wen ngarud, pare. Ta ne, kasla awanen ganasko iti relasionmi nga agassawa. Ta kasano, kanayonkami metten nga agapa. Amangan ngamin no awan ti kaasu-asukarmo nga asawa, pare. Isu a kasdiay ti asawam. Ania nga awan kaas-asukarko? Saanka a sweet ti kayatko a sawen, pare. Nalamyongak met nga asawa, ngem sadut ngamin. Isu a kanayonak met nga agunget a. Kasapulanyo siguro ti pammagbaga, pare. Ta ne, kastakayo metten. Wenno ulitenyo ngata ti agkasar tapno bilinendakayo manen dagiti ninang ken ninongyo. Unayen ti kastoy, Nana Carmen. Siak metten ti mababain. Apay kadi, balasangko? Adu gayam ti bisita ni Juliet. Ket ni, nagkurang dagiti paper plate a ginatangda. Ania? Ket, ayna ngay ti pangnganan dagiti dadduma? Adda diay manmano a platoda. Ngem ammoyo kadi, Nana? Isu ti sangkadillaw dagiti bisita. Ania met dagitoy a plato? Nakuppi-kuppit. Kasla panganan ti aso, kunkunada. Balay siguro ti sadut daytoy, kunada pay. Ay na, nakababain nga agpayso dayta. Wen ngarud, Nana. Nakarkaro manen a diay maysa. Nakunana a patayaben kano ngamin ni Cesar ti kagawaanda tunggal agapada. Ket amangan kano no panty ken bra laeng ni Juliet ti dina patayaben. Ania? Diak met nag-enjoy iti kasangayko. Apay kadi, baket? Ha? Baket kunam kaniak, Cesar? Wen, baket. Ay na, saanta kadin nga agap-apa, ta nay, data ti sangkadillaw dagiti kaarruba. Agraman dagiti bisitami idi kasangaymo. Wen ngarud, lakay. Pati platota a nakuppit, nakitada. Wen ngarud, kababain. Saan a bali a, aggatangtanto manen. Ngem dimo ngamin ibarbarsak a. Wen, baket, basta agbalbaliwtan. Wen, lakay. Ala ngarud, rummuarakon. Mapanakon iti garden. Nagsapaka metten a rummuar. Ita nga agsapa ti mayat a panag-spray kadagiti mulata. Isarunomto di balon, ha? Uray daytay aga-alas 8. O sige ngarud, urayemto latta ti balonmo. Adtoyen ti balonmo, Cesar. Isublim dayta a balon, Juliet. Ania? Imbagam nga iyumayko? Sa ita, ibagam manen nga isublik? Agungetka pay? Sika la ngaruden ti intulodanda iti kanenna. Ta asino ti saan a makaunget? Alas 10 iti aldaw. Ket ania nga oras a pimmanawak idiay balay? Alas 5. Isu a kinunak nga alas 8 nga iyegmo dayta a balon. Oho! Adu la amin! Naaldawanak ngarud! Ipapilitmo ngarud dayta alas 8. Ania? Dimo kadi pinanunot nga amangan no mabisinen ti balonam? Isublim dayta. Awan serserbim nga asawa. Di isublik no isu ti kunam. Ibellengko pay a no isu ti kayatmo. Nakaar-arteka met. Alan, ipanawmo dayta a balon. Ta useless met laeng. Makairemedioak iti kanek. Unaykan, Juliet. Dika pay nakaisaang iti napuy. Ania ti orasen? Ay, unaykan, Cesar. Itayka pay la agsapa nga agung-unget. Ket no kaibagbagam idi parbangon a saantan nga agap-apa. Ay, makaumanto met ngamin dayta nga ar-aramidem. Ultimo agluto iti napuy, dimo maaramid. Apay, awan kadin bagas? Dayta man, maysa sako. Apay, dimo makita? Adu met gayam ti bagas, ngem apay a dika nagluto? Nabambannog a nagtrabaho. Sa ita, awan madanonan a naluto. Ay, pasensiakan a. Nag-enjoyak a nag-Facebook. Ania? Ay, daytoy ti maiparbeng iti daytoy a cellphone. Ay, ay, Cesar! Dimo ibarsak ta cellphone ko, a! Ken daytoy a bagas, isu met la a dida iluto. Ay! Ay! Sige! Ipurruakmo amin dagita a bagas, Cesar! Agraman dagita asukar ken asin! Agumaka! Ibellengmo amin! Balla! Manang, umayak man makipangan. Ay, ket wen a, Cesar. Ngem, apay ta kasdiay ti in-text ni Juliet kaniak? Ania kadi manen ti in-text daydiay a babai? Idi agsapa, nagungetka kano manen idiay gardenyo, ket impasublim ti intulodna a balonmo. Ha? Ket itay manen, agung-ungetka kano manen a simmangpet. Ket ti dakesna, imbarsakmo kano ti cellphone-na isu a nadadael. Ken imbellengmo dagiti bagasyo isu nga awanen ti isaangna. Kasano a diak agunget? Pimmarbangonak idi agsapa ket imbilinkon nga agibalon iti alas 8. Ngem ania ti orasen idi simmangpet idiay garden? Alas 10. Nabisbisinaanak a nagtrabaho, naladaw pay a nangibalon, ket awan met ar-aramidenna idiay balay. Basolna met la gayam. Wen manang, ket itay manen, saan a nakaluto. Isu a gapu iti asarko, imbellengkon a ti bagasmi. Ngem ay na, manganak man pay, sakbay nga ituloyko ti agistoria, ta ne, mabisinak unayen. Adingko, biddutmo met dayta. Imbes nga ibellengmo koma ti bagasyo, binagaam ti asawam ket naglutoka. Ania ngay ita, nabisinanka la ngaruden. Ay, ngem, ay na, ti asawam. Ayabamto man ta agsasaritayonto. Saanen a nasayaat ti mapaspasamak iti nagbaetanyo. Manang. Liklikanyo ti agapa, ta maysa dayta a mangitunda iti pagbisinanyo nga agassawa. Inyawag ni Helen ti inar-aramidyo nga agassawa. Nanang, mangantayo pay man, sakbaykayo nga agsermon. Ay, unay met daytan nga aramidmo, Juliet. Kaslakayo la ubing. Kitaenyo man dayta. Gapu iti bisinyo, nagsiawidkayo nga agassawa. Basol ni Cesar, a. Apay ngamin nga imbellengna ti bagasmi? Biddutyo met dayta a dua, anakko. Dika ngamin agsadut-sadut, a, tapno saan nga agunget ti asawam. Ni met Cesar, dayta la agibarbarsak iti ania la dita ti ammona. Ultimo bagas, ibellengna. Dayta ngarud, nanang. Ala, bay-am, anakko. Inton bigat, agurnongtayo. Pagsasaritaantayo ti mapaspasamak kadakayo. Bareng maurnos ti nagbaetanyo. Ta madi ti agassawa a kanayon nga agapa. Awan ti nasayaat nga ibungana. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ay, makabannog a talaga ti agtrabaho. Nakunamon, pare. Naimbag koma met no adda ni Tata Goryo. Ta itedna koma metten ti sueldotayo a nagtrabaho. Wen ngarud, pare. No napnapananna nga tamanen a ti diaske a lakay. Ay na, naguyongen. Ammona met ta Sabado ita. Rumbeng a maited koma ti sueldo dagiti pinagtrabahona. Ngem pimmanaw manen. Gagangay kadi dagiti baknang dagita. Pumanasiarda. Sus, salbag iti. Makaungetak, pare. Pagsasawak daydiay a lakay. Ania? Ay, pasensiakay koman. Nagur-uraykayo kaniakon. Ay, wen, Tata, awan parikut. Diaske ka, lakay. Nagbayag ti panagpasueldom iti trabahadormo. Ha? Adda kadi ibagbagam, Pedro? Ay, kua, Tata, awan met, awan. Ay, mapankan sa met idiay ayuyongmo. Kalpasan a maalam ti sueldom, pare. Ha? Kasta talaga, pare. Awan ngarud asawa nga sangpetan. Di mapan pay laeng agliwliwasi met. Ay, sika ketdi met, Pedro. Adda met ti ina masangpetam idiay balayyo. Duma latta met a ti ina ken asawa. Ala, itedyon ti sueldomi, Tata. Ta mapankami metten iti papananmi. Mapanka talaga idiay inuman, pare? Ay, wen a, pare. No agawidak ngamin idiay balay, maburingak laeng. Sika man, no mayatka nga umay kaniak. Maminsanton. No dayta ipapanmo iti inuman, inka la sarungkaranen diay babai nga ibagbagam nga ar-armem. O di maymayat. Sakit laeng ti ulo dagita a babbai. Diaske iti. Naa. Ala, pare. Inkan, no sadino man ti papanam. Basta siak, mapanak uminum. Agawidakto lattan inton maulaw ti lugitko. No? Ay, sika talaga. Ay, abaw. Nala, inka ngaruden. Ay, nabartekka manen, anakko. Siempre, ana, napanak ngarud imminum, di nabartekak. Ania? Ay, unaykan, Pedro. Awan a talaga ti nasayaat a pannakisaritam. Ay, kaano pay aya, nanang, nga adda nabartek a makasarita iti nasayaat? Ha? Adda aya man? Ala, dikan sumanao. Ta amangan no makapungtotak laeng iti panagsasaom. Inkan maturog tapno mausawanka. Wen, wen, wen. Wen, nanang, masusunod po. Isu a mababaakankan ket. Gapu ta dayta arak ti ammom. Dimo ammo nga agarem iti balasang. Ay, saan man a dagita ti bagbagayo, nanang? Makarengreng iti lapayag. Apo, nagpintas metten dayta cellphone mo, pare. Kasla ka barbaro, a. Siempre, a. Apay, jas-jas. Pao. Daytoy ti nangigatangak iti sueldok idi Sabado, pare. Brand new a cellphone ko naman. Ania? Saanak man a napan imminom, at least, may cellphone akong bago. Oh. Ay, umapalak man iti dayta cellphone mo, pare. Kasla nagmayat pay ti kamerana. Ay, wen a, mayat a talaga. Uray dagiti pangit, mabalin a paguapoen ken papintasenna. Ania? Isuna laeng ta no baak. Ay, awan, baak a talaga. Saan a mabaliwan. Sika met, pare. Tila ibagbagam met. Angawko lang daydiay. Sika ketdi met. Serioso ngamin ti rupam. Isu a kayatka met a makita nga agisem. Uray a pagbettak, a. Umapalak man iti kabarbaro a cellphone ni Berteng. Ha? Naimbag pay daydiay, ta nakagatang iti cellphone-na. Nagmayat ti kamerana, nanang. Kasta aya? Wen. Makagatangka met ket no talaga nga iyurnongam. Sika ngamin, pasig nga arak ti pangip-ipanam iti kuartam. Ha? Nagadu man nga ibagayo. Pudno met ti ibagbagak, saan aya? Ala, wen ay. Agurnongak man met, ta gumatangak iti kabarbaro a cellphone-ko. Nasken a nangingina ngem ti cellphone ni Berteng. Ania? Tapno saan a jasjas a. Kayatmo a sawen, jasjas ni Berteng? Wen, jasjas ti cellphone-na. Agraman diay kinkukuana. Isu a nasken a nanginginanto ti gatangek no bilang laeng. Ha! Saanak nga agpaabak, nanang! Oh, nagmalas met ti kastoyen a biag. Nay, apay ngay, Berteng? Ania't parikutmo? Ti cellphone-ko a, tata. Diay kabarbaro. Natinnagko iti nagluganak itay. Ania? Ay, unay na, apo. Sueldok iti mano nga aldaw ti inggatangko iti daydiay a cellphone. Awan pay makabulan, natinnag ketdin. Ay, unay ay. Dika ngamin inkarga dita bagbaw. Ay na, sapay la koma ta adda konsensia ti makapidot ta isublina. Awan met ketdi password-na daydiay, a. Ket sapay la koma a ta kasta, Berteng. Sayang met ti nagbannogam iti mano nga aldaw. Ay, unay daytan a kin-awan ti panunotmo, pare. Saan met a kasta, a, pare. Talaga nga aksidente la a natnagko. No saanko a natnag, nalabit a nadukot. Awanen a. Awan pay makalawas manipud ginatangmo daydiay. Ngem napukaw met dagus. Ang careless mo naman. Ania ngay ngarud ket awan met perpekto a tao? Saan man a rason dayta nga awan perpekto. Talaga a buraraka ngamin. Siguro, no mabalin nga iwarat ti mabagbagi, nabayagen nga intangal ti aso dayta mabagbagim. Buraraka, eh. Ania? Amangan no nabayagen a nginalngal ti aso dayta gapu iti kinaawan annadmo. Kaasi met no asino ti nakatinnag daytoy cellphone. Sapay madlaw a kabarbaro. Wen ngarud, kitaem a dita no adda mabalin nga awagan tapno isublita dayta. In fairness, nagguapo ti akinkukua, friend. Ania? Wen, friend, kitaem ngamin a. Uray medyo nangisit, ngem adda apilna. Na, wen nga agpayso a. Isublik daytoy cellphone a napidotta iti akinkukua. Amangan no isu ketdin ti the one ko, friend. Nay, ina. Sika a talaga, Luisa. Basta guapo, sige-sige. Ngem intono nagbabae, agmangit-mangitka. Saan koma met a kasta a, friend. Panagkunak, nasingpet ti akinkukua iti cellphone. Ania kunam, pare? Adda balasang a sabtam? Wen, balasang diay nakapidot iti cellphone-ko. Isu nga indigusak metten a. Kita man no bagayko met lang ti pumadak. Ania la ketdin aya. Ania bagay nga ibagbagam met? Sika latta met ni Berteng. Awan nagbaliw. No ti panagkunam ket gimmuapoka, ay, nagbiddutka, pare. Ania ka la ketdin? Kontrabidaka. Umayka ketdin a. Ania ti ammom no adda kadua diay balasang tapno mabawasan dagiti baak ditoy lugartayo. Saan man a dayta baak-baak ti bagbagam, sika, Berteng. Mapmapleng ti lapayagko ket. Gagangay a talaga ti baak. Ta kanayon a napudot ti ulona. Ala, ditakan. Panawankan. Amangan no siakto manen ti pagdas-alan dayta awan kuentana a pungtotmo. Agyamanak a, ta insublim ti cellphone ko. Ading a napintas. Awan aniamanna, manong a naguapo. Ay, wen gayam. Amangan no mabalin a maammuan ti naganmo? Sure, manong. Wen gayam, siak ni Luisa. Ay, no, apo. Maibagay unay ti naganmo iti kinapintasmo. Angawennak met. Ay, saan! Saanak nga agang-angaw. Ibagbagak ti pudno. Ay, wen gayam. Siak met ni Berteng. Baro pay. Guapoak ken nangato ti isbok. Ania? Ay, joke laeng. Ngem kinapudnona, baroak pay. Sika ngay? Kasla met kenka a, balasangak pay met. Awan ti agunget no bilang maammuak ti Facebook account ken cellphone number mo? Awan, sika ketdi met. Ala, yegmo ti cellphone mo, ta i-save ko ti number ko. Ken i-search mo metten ti Facebook account ko. Ay na, agyamanak, Luisa! Ay na, nagguapo metten. Apo, itayka pay a palpaliiwan ket. Ania manen ti makagapu iti dayta a kilig moments mo, Ampiang? Ania pay ngay no saan a daydiay a Berting ti makagapu? Ania? Tapno ammom, friend, innalana ti cellphone number ko. Ken good news, friends kamin iti Facebook. Ha? Ay na, nakaragragsakak man ita nga aldaw. Sapay la koma ta awan patinggana daytoy a kinaragsakko, friend. Ay, diak ammo kenka. Ampiangka a talaga, sipud pay. Ampiang no ampiang. Ngem mamatika man wenno saan, naidumduma ti panagayatko iti daydiay a Berting. Ania? Damdamo pay laeng a nakita ken naam-ammo diay tao. Ngem panagayat a dagus ti ibagbagam? Love at first sight nga, di ba? Ania kunam, pare? Kayan-ayatmon diay babai a nangisubli ti cellphone mo? Wen a, pudno ti bagbagak. Saanak met nga agruprupa nga ulbod, saan aya? Sana all, pare. Sana all a talaga. Ammok, pare. Adda isurok kenka, a. Tapno saanka nga agsana-sana all. Kastoy. Inka agarem. Ha? Adda met ni Hailey a kursunadam idi pay laeng. Saan aya? Idi pay laeng daydiay, ania? Saan itan, ngamin, bimmaket metten ti langana. Saan a kas idi a baby face. Ania? Mangkitak laeng iti sabali nga armek. Saan laeng a daydiay a Hailey. Bakbaket metten ti langana, ngem ni inangko. Ania la ketdin. Pangusaram ngay met iti nasueldom ita, Pedro. Ha? Amangan no ibagam manen a mapanka uminum. Ay na, pangaasim koma met ta huston, Pedro. Ay, saanak a mapan uminum, tata. Innak man met gumatang iti cellphone ko. Ha? Nay, ita man pay a napanunotmo a gumatang iti cellphone mo, Pedro. Wen, tata. Kalpasanna, igagarak man met nga itinnag iti pagluganak. Bareng diayto mangisubli, ket isunto met ti agbalin a kayan-ayatko. Ania? A kas ken ni Berting, tata. Natinnagna nga agpayso ti cellphone-na. Ngem nagasat met, ta kaayan-ayatna itan ti balasang a nakaisubli. Pedro, saanka met a bagtit iti panagkunak. Tata, amangan no isu met ti mangilisi kaniak iti kinabaak. Agpampanunotka kadi, Pedro? Wenno, pasigen nga arak ti adda dita utekmo? Nanang, apay a kasta metten ti panagsasaoyo kaniak? Pampanunotem kadi ti ibagbagam? Isu la ngarud ti ammok a solusion. Tapno saanak a mabaakan, nanang. Ania la ketdin aya? Hay, diak ammo no anian ti mapaspasamak kenka. Saankayo nga agsao, nanang. Ta saan met a dakayo ti akinkuarta iti igatangko iti cellphone. Unayen aya. Diak ammo kenka, Pedro. Ngem ala a, aramidem dayta ammom. Ta kitaek man no nasayaat ti pagbanaganna. Wen kadi, nanang. Ania ti ammotayo? No ti mangisublinto iti cellphone, ket napimpintas pay nga amang ngem ti kayan-ayat ni Berteng. Ha! La ketdin. Ania? Pinaypaysom nga intinnag ti cellphone-mo iti nagluganan? Ket wen, pare. Pudno met ti ibagbagak. Saanak met nga ulbod a kas kenka, saan aya? Na, ay, unayen. Kanayonmo nga ibaga kaniak a maagak. Ngem ala man, no asino ti maag a talaga kadata nga agkumpare? Sika, a. Uray puotem. Addanto met ti balasang a mangisubli iti cellphone-ko. Ania? In-wallpaper-ko pay ngarud ti kaguapuan a picture-ko. Tapno makita a sigud no asino man ti makapito. Diak ammo no ania ti ibagak kenka. Diak ammo no kasano ti panangibagak iti... Kinamaag, kunam? Na. Sus, uray puotem, pare. Napimpintasto nga amang ti balasang a mangisubli iti cellphone-ko ngem iti kayan-ayatmo. Kasla nagtupakan ti langka ti rupana. Naa. Ay, angawko laeng, pare. Ngem pudno. Oh. Apay a kasta ti langam? Kasla karuprupam metten diay ladawan ti 500 a piso. Nakapammimidka met. Ay, nanang, mano ngaminen a lawas ti napalabas. Ngem awan metten ti balasang a mangisubli ti cellphone-ko. Ania? Kanayonko nga awagan ti numero a nakasalpak iti cellphone. Ngem saan metten nga agring ti jaski. Ania? Ay, no adda man ti jaski, sika dayta. Kinamaagmo dayta. Ay, awanen! Saanen a maisubli diay cellphone-mo. Amangan no saan a balasang ti nakapidot. Amangan no baket a balo. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Nagalaam iti litson manok, Elena, anakko? Pangalaak koma ngay, Tatang. Ginatangko, a. Nangalaam iti kuartam? Nagsueldoak iti Facebook, Tatang. Aya? Oh, kitaem a no mano. Diak met mabasa no ania dagita. Dayta ti sueldok, Tatang. Dollars dayta. No i-convert mo iti kuartatayo, ay ket dakkel metten a dayta. Adda gayam kasta. Adda, a. Sige, agtugawka ketdi, ta mangantayon. Agaramidak manen iti content ko kalpasan ti pannangantayo. Hello, guys! Addatayo manen ditoy garden mi. Aniat kunam, Elena? Ni, addakayo met gayam dita, Nana Lilia. Garden mi, kunkunam met dita. Nagkamaliak laeng idiay, Nana. Nay, an-anuam ta ibidbidiom aya? Content laeng daytoy, Nana. Ania? Ania ngata no pati dakayo ket i-videok, Nana? Samo i-post iti Facebook, kasta? Wen, isu met ti uso ita. Ania la ketdin aya, Nana? Ay, saanen. Dinak ibidbidio. Diak kayat a maipopost ti rupak dita Facebook. Killjoy kayo met la unay, nana. Ibidiom ti gardenmi no kayatmo. Ngem pagaasim a ta dimo pakial-ala ti rupak. Nakababain met no makita dagiti kalugarantayo. Okay, nana. Wish granted. O sige, aglisikayo pay ngarud dita, ta ag-videoak pay. Naa? Baket, napanan ni Nanang? Adda idiay garden. Naa, ania kano ti aramidenna idiay? Diak ammo a, dina met ibaga no ania. Ammona kadi nga adda bagyo? Ne, adda aya, lakay? Adda kano. Isu a masapul nga agsaganatayo. Ta amangan no napigsa ti sumangpet a bagyo. Sumurotak ngarud ken ni Nanang. Ibagak nga agawiden. Amangan no mabayagan ketdi idiay ket agtudo iti napigsa. Amangan no ania pay ti mapasamak kenkuana. Wen, nasaysayaat pay. Agsubliak met laeng idiay barangay hall no madamdama. Ta agpa-meeting kano ni Kapitan. Apay nga itaka laeng a nagawid, Elena? Naggapuam? Ania la ketdin, lakay? Kasla dika nairuam met. Naa. Naggapuak idiay garden da Nana Biring. Nagaramidak laeng iti content. Content? Pang-reels ko, a. Ania? Ay, naawanen ti adu pay a sao. Ammok met laeng a dimo ammo ti maipapan kadagita a banag. Unayen dayta. Naadikka metten. Kitam a, amangan no inton madamdama ket kumkompormi metten ti ipupostmo dita. Wen kadi, danagmon aya. Wen gayam, isambutmo ti aglaba, ta ne, adda kano met ti bagyona. Unayen, pati panaglabana, i-videona. Pang-reels na kano ngarud, Tatang. Tiltila met mapampanunotna nga aramiden. Bay-antayon, Tatang. Agsusueldo ngamin iti Facebook, isu a kasta. Aramidenna amin para iti kuarta. Dayta ngarud, Tatang. Ngem baybay-antayo pay laeng. Ti napateg ket awan pay impostna a kumkomporme. Sapay la koma, a, ta saan a mapasamak ti kasta. Nakababain no bilang man. Ay, matutudo metten. Saanen a makaruar da tao. Aniaman ngatan aya ti mai-content? Bakay, adda pay nabati a kape? Adda pay, mangalaka iti tasam dita. Dinak disturbuen ta adda pampanunotek. Ni Tatang ngay, bakay, di pay simmangpet? Ay, wen, ammokon no ania ti i-reels ko ita nga aldaw. Ania la ketdin, bakay? Sabali met ti ibagbagam dita. Sabali ti sungsungbatmo. Ni Tatang, kunaka pay saan pay a simmangpet? Ay, unaykan. Adda kadi ni Tatang a makitkitam? Sika met. Awan ngarud, isu ngarud a salsaludsodenka. No awan ni Tatang a makitam ditoy balay, kayatna a sawen, saan pay a simmangpet. Ania la ketdin aya? Awan met ti kunam a mapanmo sabaten. Ammom a matutudo. Dayta cellphone mo pay laeng met ti dumdumogam dita. Agpampanunotak ngarud iti pagkuartaan. Sa maysa, dika agkasta-kasta, a, ta mairanranodka met iti susueldoak iti Facebook. Awatem man toy ginatangko a karne, Ricky, anakko. Ni, nabasbasakayo, Tatang. Napigsa met ngamin ti tudona. Adda ti payong, ngem di met mapayongan dayta a tudo. No apay ngamin a saan a ni Elena ti imbaonyo a gimmatang, Tatang? Busy met ngarud nga agselselpon. Ay, cellphone la a kanayon, ay. Ania la ketdin? Ti kunana itay, ket agaramid kano iti contentna. Content la a kanayon, ay, Tatang. Dika man kontrabida dita, sika, Ricky. Naku, agkulimektan. Amangan no maasar ket makabulanto manen ti ungetna kadata. Manganen, bakay? Umunakayon ken ni Tatang. Na, apay, dika pay nalpas dita aya? Saan pay. Ay, unayen, baket. Mano nga orasmon dita? Kasta a talaga, a. No ngamin awanen ti maikontenmo, huston, dimo ipilit. Ay na, dika mandisturbo. Adda ngarud napanunotko nga i-content. Ania la ketdin aya dayta a content-content, makauma? Ania la ketdin, Ricky? No awan ti susueldoek iti Facebook, awan a, saantayo a makaraman iti lechon. Ni, ania ngay daytoy impost ni Elena? Ania ti impostna, Biring, anakko? Adda met gayam nargaay a daga iti asidegda, Nanang. Kitaenyo ti video nga impostna, o. Ay, wengag pay so. Sa pay nakapigpigsa ti tudo. Dayta met diay kalsada iti asidegda. Isu nga agpayso, Nanang. Ay, kasaritam ni lakaymo, ta ibagana kadagiti padada nga opisial tapno ammoda nga adda nargaay idiay. Ay, wen ngarud, Nanang, sa pay igid ti kalsada. Nakitam kadi ti reels ni Elena, Doro, lakay? Saan pay, baket. Ania ti in-reelsna aya? Adda impostna a nargaay a daga, lakay. Idiay? Idiay asidegda. Nan, kitaek man. Dayta ni, o. Ni, kaano pay dayta? Kitaem a. Petsa met ita ti nakakarga iti postna. Ipakaammom koma kadagiti maseknan tapno ammoda. O sige, baket. Ibagakto tapno pagtitinnulonganda a dalusan no sumardeng ti tudona. Wenno saan, mapanko kitaen damdama. Nasaysayaat pay, lakay. Ania ti imbaga ni Doro, Biring? Mapannak kitaen no kasano, Nanang. Ay, nasayaat met a ngarud no kasta, tapno maaksionan a dagus, sa pay igid ti kalsada. Wen ngarud, Nanang, kaasi met dagiti magmagna iti daydiay a kalsada. Ay, wen a, pitak-pitak no kua. Ay, wen gayam, adda in-deliver ni Susana a puto dita. Ordermo kano met. Ay, wen, adda pay sopas, Nanang. Mangankayto lattan no kayatyo. Umayak man, Tata Blas. Ania ti masapulmo, Kagawad Doro? Nakitak ti impost ni Elena iti reelsna. Adda ti nargaay a daga iti asidegyo. Ngem awan met makitak. Awan met nargaay ditoy, Kagawad. Ania ngay ngarud diay in-reelsna? Sa pay petsa met idi kalman ti inkargana iti postna. Ay, diak ammo, Kagawad. Diak met nakita dayta a post. Adda kadi ni Elena? Mabalin a makasaritak? Rimmuar itay simmardeng ti tudo. Apay kadi? Kayatko la a maammuan no nangalaanna iti daydiay a video. Amangan kunak no video daydiay idi napalpalabas a tawen. Dayta ti diak ammo, Kagawad. Maysa laeng ti siguradok. Awan nargaay a daga ditoy bandami. Daytoyen ti ibagbagak. Agsubliakto laengen no adda ni Elena, ta dakami ti agsarita, Tata. Ay, wen a, nasaysayaat pay, tapno ammona ti ibagbagana kadakayo. Ania ti immay imbaga ni Kagawad, Tatang? Ti maipapan kano iti daga a nargaay ditoy bandatayo. Ne, awan met ti ammok a nargaay ditoy. Adda kano met ti in-reels ni baketmo. Ania? Isu met ti imbaga ni Kagawad Doro itay. Ay, naglokon. Amangan met no video dayta idi pay. Ket saan laeng a nadlaw ni Kagawad. Dayta met laeng ti atapmi. Amangan no recycle video laeng daytay. Ngem ti kuna ni Kagawad, ket petsa kano ngamin idi kalman ti inkarga ni Elena iti daydiay a postna. Ania la ketdin ni baket. Agpost pay laeng ngamin iti kakasta. Naimbag koma no inkargana ti husto a petsa. Tapno saan a nailaw-an ni Kagawad nga immay ditoy. Wen ngarud, anakko. Sa pay adda binagkat ni Kagawad a pala itay. Agdalusda koma. Ngem outdated met gayam daydiay a video. Agar-aramid dayta nga Elena. Napudot manen ti ulom a nagawid, lakay. Awan met gayam ti nargaay iti asideg da Elena, baket. Ania ngay ngarud diay impostna? Amangan no video daydiay idi pay. Awan siguro ti maicontentna, isu a kasta. Ay, unayen dagita content creator. Mangilawlaw-anda met. Wen ngarud, sa pay petsa met ita a tawen ti inkargana iti postna. Ay, unayen. For content purposes laeng gayam daydiay. Kayatna siguro ti ag-viral, a. Ay, ag-viral iti kasta nga ar-aramidenna. Para laeng iti kuarta, agulbodda. Unay metten dagita a content creator no maminsan, kasda la manglukloko iti kasta nga ar-aramidenda. Dayta ngarud, baket. Naimbag koma a no inkargana ti husto a petsa no kaano a napasamak daydiay tapno ammotayo met. Apay, ania ti impopostmo iti Facebookmo, sika? Ania la ketdin aya, Ricky? Apay a kasta ti panagsasaom kaniak? Ket awan met ammok a basolko. Immay ni Kagawad Doro ditoy balay itay. Apay kano? Kayatna a makita ti nargaay a daga ditoy bandatayo. Ta adda kano met ti in-reelsmo, ngem awan ti nakitana. Naa, asino ngamin ti nangibaga kenkuana nga umay ditoy? Kas nakunak itay, nakitada ti in-reelsmo. Sa pay petsa kano idi kalman ti naikarga. Ania la ketdin aya? Dida met urayen nga adda ag-text kadakuada. Ket no idi pay daydiay a napasamak. Ania la ketdin, baket? Idi pay met gayam, ngem apay nga impostmo pay laeng ngay? Ti dakesna, petsa pay idi kalman ti inkargam. For content laeng ngarud daydiay. Para laeng ti kuarta, kasta ti aramidem. Trying hard ka la unay met. No idi pay a napasamak, ikargam ti husto a date. Ken no mabalin, dika mangipopost iti kakasdiay. Nangruna no kastoy a tiempo, tapno saan a mailawlaw-an dagiti masiknan. Adda ni Kagawad Doro idiay salas. Ne, ania ti ar-aramiden ni Kagawad Doro ditoy balay, Tatang? Kayatnaka a makasarita. Ania? Maipapan iti ania, Tatang? Maipapan iti impostmo a reels. Ha? Dayta ngamin, maysaka met a rupat kuarta. Para laeng ti pasueldo ni Facebook. Tiltila ipopostmo. Ilaw-anmo met piman dagiti maseknan. Agraman dagiti kalugarantayo a makakitkita. Aringna a fake news ti impostmo, ta kammali met ti inkargam a petsa. Hay! Ag-fact check da ngamin a no kaano a napasamak. Es, dimo man ikalintegan ti biddutmo, ta ti inkargam iti postmo ket petsa ita. Ti ammoda a ket napasamak ita. Rummuarka ta agsaritakayo ken Kagawad. Sika ti makaammo nga agpalawag kenkuana. Kagawad. Saan a nasayaat ti kasdi nga inaramidmo, a? Pasensiakayon, Kagawad. Nagbiddutak. Nangalami ti daydiay a video, a? Naggapu met laeng iti Facebook, Kagawad. Nakitak nga impost dagiti dadduma a content creators. Isu nga impostko metten, a. Ay, naapo. Saan a nasayaat ti kasta. Ammoyo a matutudo, kasta pay laeng ti aramidenyo. Agbalinkayo metten a bulsek para laeng iti kuarta. Mabalin met nga ag-fact check kayo, Kagawad. Ket no petsa met ngamin ita a tawen ti inkargam iti postmo. Ti panunotenmi a viewers a ket ita laeng a napasamak daydiay. Pasensiakayon a, Kagawad. Inton sumaruno, siguraduenyo a kompleto ken husto ti ipupostyo. Dikay mangipost iti kammali nga impormasion, ta ne, mailaw-an ti padayo a tao. Wen, Kagawad, saanen a maulit. Rumbeng laeng. Saan a dakes no kayatyo ti ag-reels wenno ag-content. Ngem kompletoenyo ti ipupostyo, ken siguraduenyo a husto tapno awan ti mailawlaw-an a padayo a tao. Saan laeng a ti kuarta a sueldoenyo iti Facebook ti panunotenyo. Wen, Kagawad. No dadduma ngamin, kumkumpormi metten ti maipopost. Uray biddut, sige latta, tapno laeng ag-viral ken umadu ti engagement. Isu ngamin ti uso ita, Kagawad, ngem ammok itan, saanen a maulit ti napasamak. Adda ti kuarta iti reels a kunada, ngem saan aya a nalag-an ti rikna no ti kuarta a susueldoenyo iti Facebook ket saan a naggapu iti kalokuan ken panangibabain iti padatayo a tao? Kagawad. Sakbay nga agpostka, siguraduem a husto ti impormasion nga ipupostmo tapno saan a mailaw-an wenno mabiktima iti fake news ti padam a tao. Dika agbalin a bulsek para laeng iti kuarta. Ania la ketdin? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ay, nagboring metten ti kastoy. Awan pay maaramid met. Ha? Kayatmo nga adda maaramidmo, lakay? Ania manen ti iparamidmo, baket? No kayatmo nga adda aramidem, inka aglaba. Adu ti murengtayo. Sangagabsuon, saan payen a malagto ti kabalio. Ania la ketdin, baket? Pangaasim koma metten a. Saannak a paglabaen. Ket kunam met a maburburingka, di aglabaka. Ay, sikanton, baket. Innak man ketdi idiay balay da Tata Julio. Ay, nalakay, ammok manen daytan. Mapanmo manen danonen ni Tata Julio tapno uminumkayo. Ania? Ammok dagitan nga style mo, Nestor. Ania la ketdin. Ita laeng met, baket. Ala metten a. Saan a bale, ta intedko metten kenka amin a sueldok. Ken maysa, no uminumkami, saan met nga inum agingga saanmi nga ammo ti ar-aramidenmi. Pagis-istoriaanmi laeng, baket. Ala, inka ngaruden. Ngem pangaasim a, saanka manen nga agpakarabii idiay. Wen, baket, matungpal. Oh, sika met gayam, Nestor. Ania't gatangem? Adda lakoyo nga dalem ti baboy, nana. Adda a. Mano a kilo ti gatangem? Kagudua kilo man, nana. Ken kagudua kilo met laeng a lapayag ti baboy. Ala. Mabiit laeng ta mangikiloak. Ken gumatangak met laeng iti dua a tubayto, nana. Apaw, uminumkayo manen? Wen man, nana. Mapanko man danonen ni Tata Julio idiay balayna. Uminumkami man. Ay, ket wen a. Awan met dakesna. La ketdi sagpaminsan. Nay, arak met ken karne dayta imetmo, Pare Nestor. Ay, wen, pare. Mapanak man ita balay ni Tata Julio. Ta ag-shot-kami man bassit. No saanka a busy, pare, ay ket umayka. Ay, ket wen a, pare. Ay ngem, agawidak pay, ta innak agpelles. Naggapuak ngamin idiay bangkag, isu a nakapitpitak ti kawesko. Kasta kadi, pare. Ay, ket wen a. Sumarnokanto ngaruden idiay. Innak lutuen daytoy ginatangko a pulutan, pare. Ha? Ay, wen, sige, pare. Sumarunoakton idiay, madamdama laeng. Pampanunotek itay a mapanak idiay balayyo. Ta maburburingak met la ditoy balay, ay ngem immayka met. Wen, tata, awan ngamin mar-aramid idiay balay. Isu a napanak nagdagas iti arak ken pulutan idiay tersena ni Nana Dona. Immayakon a. Kasta aya. Ay, ket ala. Inka lutuen dayta ginatangmo a pulutan, ta rugianta ketdin ti ag-shot. Ay, wen, tata. Manglutoak man iti sisig. Apaw, nagganasen ngay. Wen, tata, saan a bale ta sagpaminsan laeng met. Ay, wen gayam, nasabatko ni Pare Baldo itay. Isu nga inawiskon a, tata. Ha? Inawismo manen daydiay kagurgurak a kasangsangaw? Ne, apay kadi, tata? Ket no nagrawet iti pulutan. Ania? Wen, pudno ti kunak, Nestor. Nagrawet daydiay iti pulutan. Sus, saan a pananguyaw ken panangitsismis, ngem ay naapaw. Nagrawet a talaga sika. Awan babainna. Ne, nakasukatka. Papanam manen? Adda la papanak, baket. Sadino manen aya ti papanam? Apay, saanka aya a nabannog a naggapu idiay bangkag? Nabannogak, a. Ngem napateg ngarud ti papanak. Siguro, mapanka manen makiinom, ania? Ha? Agpudnoka! Ay, wen, baket. Inawisnak ngamin itay ni Pare Nestor ket. Ngem saanka a madanagan, ta bassit laeng met diay inumenmi. Kalpasanna daydiay, agawidak met la a dagus. Addaytaka manen, Baldo. Agawidkanto manen a nabartek. Salbag ketdi. Sus, relax kadi laeng, baket. Ania la ketdin aya? No aniat langak a pumanaw, isu met laeng ti langak nga agawid inton madamdama. Promise, baket. Ay na, unay metten daytoy a kasangsango iti panaginum. Ne, aramidenna metten nga innapuy ti pulutan. Ay, Tata, adda kadi ibagbagayo? Ay, awan, Baldo, awan. Ay, kunak la ketdi a no adda. Kasla agsasaokayo ngamin. Ala ketdin, uminumtayo nga uminum. Ta no kurang, innak gumatang idiay ayan ni Nana Duna. Daytaka man, pare. Gumatangka metten a ngarud iti pulutantayo, ta ne, maib-ibus metten ti linutom a pulutan. Ay, biit man ta mangkutsaraak man. Oh, ay na. Nagimas a talaga, diay. Oh. Ay, naimas a talaga, pare. Ta siak ngarud ti nagluto. Expertise ko ti sisig idi pay. Nagdurbab metten ti awanan bain. Awan la ngaruden a bagna. Isu pay met ti mangibus iti pulutan. Nagimas. Ay, pare. Sisig manen ngarud a ti alaem inton madamdama. Ta sika met laeng ti agluto, ania, pare? Nagmayat ken nagimas sika. Ha? Ay, unay metten daydiay a Baldo, baket. Nabartekka man a kunakon. Apay aya ni Baldo? Nagrawet iti pulutan sika, baket. Ania? Agasem man ta nagadu diay inlutok a sisig. Ti kunak, pulutanmi. Ngem inaramidna metten nga innapuy. Ania? Kunak la ketdin no saan a pudno ti ibagbagada idi kaniak a kasdiay ti ugali ni Pare Baldo. Ngem pudno met gayam. Ket wen met ngamin, isu nga adu ti saan nga akinkayat kenkuana a kainumanna. Nagrawet kano ngamin iti pulutan. Ken maysa, maki kano. Maki? Makiinum lattan, saan a makiambag. Isu met ti kunada. Ay, unay. Lawlaw-ankon a nangawis kenkuana itay. One click metten diay pulutanmi. Uray ni Tata Julio, madlaw a dina kayat ti ugali ni Baldo. Ibusenna ti pangpulutan. Ania la ketdin. Maysa a shot ngem lima a subo iti pulutan. Ay, inton sumaruno, pangngaasim man, ta saanmonton nga ay-ayaban ni Baldo a makishot kadata. Ay, talaga saanen, Tata. Diak met la kayaten. Isu a saan met la nga ay-ayaban da Lando ket. Uray ni Dario, dina kayat a kainum daydiay a Baldo. Kasta aya, Tata? Wen, pudno dayta, gapu iti kinarawetna iti pulutan, isu a saandan nga aw-awisen no agjammingda. Ay, unay met ngamin daydiay a Baldo. Aramidenna met nga innapuy ti pulutan. Nagalas ngarud ti ugalina. No kasdiay koma ngamin, mangan pay nga umuna idiay balayda, a, sakbay nga umay makiinum. Ha? Ay, ngem sabagay, uray nanganen no talaga a rawet, awan latta, ania la ketdin. Tata. Nagrawet la ngaruden iti pulutan. Saan pay a makiambag iti shot. Kanayon met latta a makisisiat, di la agbain. Addanto latta met aldawyo, a. Apay ketdin? Apay manen aya? Ania manen ti pagkaskastaam? Nagawidka manen a kasla adda dimo kayat. Daydiay man a Lando. Kunam la no asino. Ah? Ta apay? Nasabatko itay. Adda imetna nga arak. Dinamagko no sadino ti paginumanda. Ti insungbatna kaniak, "Saanka nga imbitado." Kunana ketdin ti awanan bain. Ania? Ket gapu laeng iti dayta, agsaksakitan ti nakemmo. Ania ka la ketdin, Baldo? Nasakit a talaga ti nakemko. Ta sigud met nga aw-awisennak no kasdiay nga agjajamingda. Ngem itay, kasdiay metten ti insungbatna. Ay. Kasla adda dakes met nga inaramidko ti kasdiay nga imbagana kaniak. Ha? Saanak kano nga imbitado? Unayen aya. Ay, Apo, nagadu a parikut ditoy uneg balay, Baldo. Inaynayonmo pay dayta awan serserbina a banag. No saandaka nga inayaban, di saan laeng, period. Saan a kasta nga agsakit ti nakemmo. Bitugengkanto pay. Ania, nasakit ti nakem ni lakaymo a saan nga inayaban ni Lando a naginum? Wen, nana, adda idiay balay. Nagsakit ti nakemna. Ay, unayen. Ammok man no apay a saanda nga ay-ayaban a makisat kadakuada. Ah? Aniat kayatyo a sawen, nana? Isu a saandan nga ay-ayaban gapu iti saan a nasayaat nga aramidna. Isu la ngaruden ti mapan makisat. Isu kano pay ti kararawetan iti pulutan. Ania? Nakunak dayta gapu ta isu met ti kanayon nga ibaga dagiti kainumanna. Nagrawet kano iti pulutan ni lakaymo. Aramidenna kano met a sidaen. Ania? Ken maysa, nagrawet la ngaruden iti pulutan. Pulos pay a saan kano a makiambag. Isu met laeng, a. Ay, ania la ketdin ni Baldo? Kundi sakit ti nakemna a saandan nga ay-ayaban, gayam, basolna met. Ket wen, isu a bagbagam ni lakaymo. Ikkatenna ti kasdiay nga aramidna, kinarawetna iti pulutan. Isu ketdin ti pakais-istoriaanna ditoy barangaytayo. Hoy, Baldo! Makahoyka met. Apay aya? Kundi sakit ti nakemmo a saannakan nga ay-ayaban ni Lando nga uminom no aginumda? Ta gayam, nagalas met gayam ti ugalim. Ne, ne, ne. Ania kadin dayta nga ibagbagam, baket? Ania kadin dayta nga ibagbagam nga? Ay na, isu a saandakan a kayat nga ayaban gapu iti kinarawetmo iti pulutan. Salbagka. Ania? Ikkatem ngamin dayta nga ugalim. No kayatmo nga adda latta mangayab kenka. Unay met ngamin dayta nga aramidmon. No pulutan, ay ket pulutan, a. Saanmo nga aramiden nga innapoy ti pulutan, Baldo? Oh, sika ketdi met. Ni ket pudno met ti ibagbagak, saan aya? Ken maysa, no mapanka makiinom, makiambagka met a nga uray sagpaminsan laeng. Saan a kasta a makiin-inomka lattan. Sa ket sika pay ti mangibus iti pulutan. Ammom ngay, tata, adda nangngegko nga is-istoriaen ti kaarruba. Ha? Ania ngay dayta? Nasakit kano ti nakem ni Pare Baldo idi naminsan a saan nga inawis ni Lando nga agsiat. Ha? Wen, tata. Nasakit ti nakemna, ta kuna kano ni Lando a saan nga imbitado. Ay, saandan nga ayaban gapu iti ugalina a kinarawetna iti pulutan. Isu ket ti kunak, tata. Hey, husto met ketdi a, tapno makadlaw ket agnakem bassit. Nasayaat kadi no agnakem, tata? Patiem daydiay. Ala ketdi man. Inka mangalan iti inumenta. Pagis-istoriaanta. Ha? Ay, ket wen a, tata. Isu met la nga awan mar-aramid. Wen ngarud. Aw, adtoy ti tallo a 500ko. Kumatangka iti pulutan, ta siak metten ti mangluto. Wen man, Tata. Ta ramananta man met no ania raman ti lutoyo. Ania la ketdin. Oh, sika met gayam, Pare Baldo. Wen, pare, siak ngarud. Nay, arak met ken pulutan dayta imetmo. Apo, a! Ha! Uminumkay sa ketdi manen ken ni Tata Julio, a. Wen, pare, ngem, Ne, ne. Apay ngay nga idulinmo met dita likudmo dayta pulutan a ginatangmo? Ha? Ken, sus, nakitak met la ngaruden. Ay, kua. Saanko nga iduldulin, pare. Adda la nagatel ditoy likudko. Isu a kudkudkodek met, a. Ket, kasano ngay? Uminumkayo kadi, ta umayak man met. Ammom, nagsakit ti nakemko ken ni Lando. Ha? Apay aya, pare? Kasano met ngamin? Saannak la ngaruden nga ay-ayaban nga uminum. Nagadu pay laeng ti ibagbagana iti liklikudak. Ania? Wen, pare. Isu a pangngaasim metten, a. Ta saanka koma met a maipada kadakuada. Ay, saan met, pare. Ngem, ala, pasensiaka, a, ta saanka pay a maawis ita, pare. Umdas la ngamin daytoy a para kadakami. Inumen pay laeng ti nanakman a tao, pare. Ala, innakon, pare, a. Ania? Imbagam dayta kenkuana. Ay, awan a. Guraennaka daydiay, kunak met. Ania ngay ngarud no agsakit ti nakemna, Tata? Ay, sabagay ketdi, a. Ken maysa, saan laeng met a siak ti nagkuna kenkuana ti kasdiay, Tata. Adukami, malaksid pay ken ni Lando. Ay, wen met ketdi, a. Ala ketdi, Tata. Rugianta ketdin ti uminum. Ganasenta daytoy pulutan. Ta awan ni Baldo a nagraway. Salbag daydiay a Nestor. Ay, awan a talaga ti nagdumaanda ken ni Lando. Ne, agung-ungetka manen a simmangpet. Apay manen? Ay, ania la ketdin aya? Addanto la kuartak ta gumatangak man met iti arak ken pulutanko. Uminumak lattan a sisiak. Ania kadin dagita nga ibagbagam, Baldo? Nagdagullitka metten aya? Haw! Karkaruem a talaga ti rurudko. Ni Nestor ngarud, dina ket kayaten nga awisen nga uminum. Ania? Saan a pay kuna nga inumen la kano ti nanakman daydiay imetna nga arak. Ania la ketdin aya? Ket iti kasdiay nga imbagana, saanka pay la a makarikna. Kayatna a sawen, saanda a kayat ti kainuman a nagrawet iti pulutan. Ania? Isu a husto laeng ti kunam a gumatangka iti arak ken pulutanmo. Iti kasta, sika laeng ti agpulutan ken uminum. Ania la ketdin aya? Dayta kinarawetmo iti pulutan, awanen ti mayat a mangawis kenka. Ay, wen, Tata. Kasta ti imbagana kaniak idi naminsan a nasabatko. Nagsakit man ti nakemko kenkuana. Ay, sika ketdi met, Baldo, para daydiay laeng, agsakiten ti nakemmo. Ha? Imbes nga agsakit ti nakemmo, panunotem ketdi no apay, no ania ti makagapu a saannaka a kayat nga ayaban. Ania? Ammom ngamin, Baldo, no mapmapanka iti pakiinumam, kitaem met bassit a ti gargarawmo. Style-mo ngamin, maysa a shot, lima a subo a pulutan. Ay, ket wen met. Pudno met ti ibagbagak, saan aya? Ay, wen kunam. Tata. Ken maysa pay, iti daytoy a kinalakaykon, ken iti kinabayag a nagsangsangota iti panaginum, awan pay napuotak kenka a gimmatangka iti inumen. Kanayon lattan a makin-inumka. Unayen, ania la ketdin, Baldo? Isu a saan nga agsaksakit ti nakemmo kadi. Panunotem kadi a naimbag, ha? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.